Ainda no, ainda nos ta reuní ku e minister, nos ta bai reuní kuné pronto atrobe pa mira kiko su plan ta, pa a base di e plan ei nos por evaluá kiko ta e ingredientenan i kiko ta bai hasi pa e maestro komo tal. E maestro mester haña sufisiente elemento, sufisiente hèrmènt pa asina e por hasi su trabou. Pa e trabou aki, UNESCO a hasi un yamada dramátiko awe rònt mundu pa invertí den enseñansa, invertí den enseñansa, den e maestro tambe. No laga nos tur bisa den tur di speechnan kon importante enseñansa ta. Si enseñansa ta importante, mester pone prioridat tambe den invershon pa asina teknologia no kore bai laga nos edukashon i enseñansa. Mi ta kere ku mi ta hopi na prome lugar orguyoso di ta maestro, na di dos lugar na mi koleganan un pabien pa e dia internashonal di maestro ku ta un rekonosementu pa e profeshon noble aki i apesar di tur kos nos ta hasi un enkuesta i nos ta bai publika e enkuesta otro siman e satisfakshon di trabou di maestro t'ei apesar ku nan no ta haña e rekonosementu de fakto den invershon den nan mes, den nan konosementu, den nan teknologia i den e muchanan.